Ko te whakamahi i te mana me te tapu o te awa o Whanganui ki te āwhina i ngā rangatahi. Tata ki te 100 rangatahi i uru ki tētahi wānanga i whakahaerehia i runga, i te taha hoki o te awa, kia tupu ai te whakapono o rātou ki a rātou anō, tae atu ki te whakapakari i ō rātou māiatanga ki te whakatumatuma ake ki ngā āinga me ngā uauatanga o tēnei ao tauwhitiwhiti. Hei tā Whatitiri Te Wake, he mea nui kia whakahaerehia ēnei momo wānanga, kia pai ai tā tātou turaki i ngā tatauranga kino o te wā mō ā tātou rangatahi, pērā i tērā mō te maha rawa o rātou ka mate i te whakamomori. He awa tupua, he awa whakaora te awa o Whanganui. Stories about this place and just experience with the awa. One of the matuas explained how it can change you just going down there. Ā, ka rapinepine mai te tini rangatahi ki te wānanga ki ngā take e pā kau ana ki a rātou. Some of the rangatahi face violence at home, um, a bully, bullying at school, relationships, issues that they are scared to talk about to people so they keep it to themselves and then it all builds up and um, that's why this wānanga is to help everyone. He mauri tō te awa, he oranga o roto i a ia, ā, he oranga hei whakapiki ora i roto i a mātou. Ka mutu, ko te awa me ōna kōrero te tūāpapa mō te wānanga, ā, hei tā tētahi o ngā kaiwhakahaere, ko te whāinga kia whakatenatena i te hunga rangatahi, kia eke anō rātou ki ngā tini taumata e wawatatia ana. Ko te aronga nui o te kaupapa nei, ā, hei whakamana i te, i te hunga rangatahi, i te hunga taiohi, ā, hei whakamana i a rātou, ā, wairua nei, ā, tinana nei, heoi, ā, kia whakaū anō ki roto i a rātou tō rātou Māoritanga. Ā, hei tā te kaiwhakahaere anō, kua whakatakoto kētia te kaupapa nei, ā, ko rātou ngā kaihoe i te waka o te wānanga. Nā ngā tūpuna tēnei kaupapa i whakatakoto. Nō reira, ko tō mātou nei mahi, ā, kia hiki i te hoe, kia pupuri ki te hoe, kia ārahi tonu i ngā waka kua hoea e rātou. Kei te whai tonu mātou i, i wā rātou tapuwae, nō reira, mā reira te kaupapa e kawe. Ka waiho mā ēnei kupu akiaki. He putanga wai, he nohoanga tāngata, he nohoanga tāngata, he putanga kōrero. Mēnā, ā, ka pai te hono ki te wai, ā, ka pai te putanga o te kōrero. Ki te whakaawe i a tātou ki te kōrero. Whatitiri te wake, te karere.